Maka oleh kareuna nyan, meu'en HP nyang na lawét nyoe bak HP nyan nyang jiboh nan kuota mainan chip nyan, jipeubloe nyan péng nyan hareuem, nyan judi. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ذوي الكرام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم ترض بقضائي ويصبر على بلائي فليخرج من تحت السماء ويتخذ ربا سواي. صدق الله العظيم. Bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah Jalla Jalaluh. Allah mantong neubri rahmat dan nikmat, taufik dan hidayah keupada kita semua. Bak uroe nyang beubahgia nyoe geutanyoe bandum ka neuundang lé Allah Subhanahu wa Taala meulaksanakan peurintah-Nya, yaitu sembahyang Jumat secara berjamaah. Selawat dan salam mari sama-sama kita sampaikan kepada Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta al dan sahabatnya sekalian. Imam Besar Masjid Pasé yang saya muliakan, panitia pengurus masjid, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada Abu Imum Syik, bak uroe nyoe ka neupeucayai neubaca dua boh khutubah bak ulôn tuan nyang rukon jih limong. Sigohlom geutanyoe tamong dalam dua boh khutubah, mari geutanyoe kalon saboh ayat Allah Subhanahu wa Taala, neupeugah dalam surat Al-Baqarah ayat 27. Bismillahirrahmanirrahim. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Allah neutanyong bak geutanyoe, dikala umu geutanyoe geupasoe roh lé Allah dalam jasad, dalam tuboh, dalam kandongan umu 4 buleuen. Allah neutanyong, ék pantas geutanyoe takufur teuhadab Allah? Pakriban cara gata takufur keupada Lôn? وكنتم أمواتا, gata nyoe na kheueh dalam keuadaan maté, فأحياكم, maka Allah neupeuudeb. Neupasoe roh lé Allah. Tanyoe bandum manusia ka tameujanji ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikala geutanyoe geupasoe roh geutanyong gata padub thon ék taudeb lôn bi, na nyang jaweueb, "Lôn 50 thon, ya Allah. Ilôn neubi, ya Allah, umu 25 thon. Ilôn 70 thon." Ék takufur gata keupada lôn, Allah neutanyong. Fa ahyakum, neupeuudeb lé Allah keupada geutanyoe bandum. Allah ka neupeuudeb daripada alam kandungan hingga neupeulahé geutanyoe u alam dunia nyang tateubiet daripada rahim ibu maséng-maséng geutanyoe. Maka nyan nyang tateubiet nyan, tatkala geutanyoe lahé keunoe u donya, saboh pintoe nyang paleng ubit nyang tateubiet lé geutanyoe rot pintoe nyan, dikala trok keunoe geutanyoe lam donya, deuh bahwa donya nyoe rayeuk. Oh, binoe donya. Begitu pula geutanyoe watée ka tatamong teuma singoh dalam pintoe nyang geuboh nan saboh lubang, yaitu liang lahat. Nyan inan saboh pintoe nyang ubit, tapi dikala geutanyoe tatamong keunan, deuh pandangan bahwa pintoe nyan adalah lubang nyang ubit, tapi saboh lubang nyan nyang paleng ubit Allah akan neupeugét watée ka tatamong keunan, yaitu teumpat nyang paleng luwah lubang nyan, dan lubang nyan juga menjadi teumpat nyang paleng seumpit. Maka oleh karena nyan, hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seumasa geutanyoe mantong udeb nyoe mantong neubi nyawöng lam tuboh lé Allah, fa ahyakum, mantong neupeuudeb lé Allah. Peubuet suroh, peujiôh teugah. Peurintah Allah nyang ka neuyue bak geutanyoe, bék takeubah seumayang suroh seumalam limong boh watée. Peurintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang meurumpok pahala jamaah, neuyue dong saf teupat dan rapat. Itu semuanya ada fadilahnya masing-masing. Allah neupeugét tuboh manusia daripada tanoh, na neuboh lam tuboh manusia ié, na neuboh lam tuboh manusia apui, na neuboh lam tuboh manusia angén, na neuboh lé Allah Taala peuet macam nyan, ié, apui, angén, tanoh, peue manfaat. Kala geutanyoe seumbahyang beurjamaah, neuyue lé Rasulullah saf, teupat dan rapat, na faedah jih. Peue jeuet faedah? Ipeugét peunelitian lé awak nyang carông, peue keuleubehan jih. Rupanya bak tuboh geutanyoe na geupeuduek lé Allah ié. Sigoe-goe ié lam tuboh meulewati batas, hingga geutanyoe teujadi jeuet keupada deumam badan. Lupi ié badan teuh sijuek, peugah bangon lôn sijuek. Sigoe-goe meulewati tuboh geutanyoe daya suhu energi nyang na lam tuboh, yaitu hangat, su'uem, nyan meulewati energi apui nyang na lam tuboh, teurasalah geutanyoe su'uem badan. Sigoe-goe energi nyang na lam tuboh geutanyoe, angén, agak meurasa phui badan, até lôn jak sang-sang leumoh that, phui that badan ulôn tuan, tapeugah bak ngon. Sigoe-goe energi badan lam tuboh geutanyoe meurasakan geuhon that badan lôn, sang meurasa brat leumoh geuhon that badan. Dikala geutanyoe seumbahyang beurjamaah nyan, neupeugah lé Rasulullah, watée geutanyoe neuyue atô saf teupat dan rapat, lôn nyang tuboh lôn agak lupi, bak tuboh teungku agak su'uem, tuboh ureuëng laén lom agak geuhon, tuboh ureuëng laén agak phui. Maka watée nyan kheueh neupeuimbang lé Allah Taala. Dikala teupéh geutanyoe, tuboh geutanyoe ngon tuboh ureuëng nyang laén, nyan inan neupeuimbang lé Allah. maka nyang suwöm neupeuleupie, nyang leupie neupeusuwöm, nyang geuhon neupeuphui, nyang phui neupeugeuhon, maka neubilang sehat lé Allah. Makanya hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan keulebihan neubi keupada geutanyoe. Ureuëng nyang seumayang beurjamaah neupeujiôh nibak sigala peunyakét lé Allah. Maka hadirin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, nyoe neuyue seumbahyang lé Allah, peurintah Allah, mantong fa ahyakum, mantong neupeuudeb lé Allah. Maka tapeubuet seumayang nyan. Óh lheueh nyan teuma lom, dalam udeb nyoe geutanyoe beuna tapike bahwa geutanyoe akan tamaté. Ék na tingkat geutanyoe tamaté ho tajak, walau fi burujim musyayyadah, walau talop lam beutoe beusoe nyan, teutab maté jiteutot uléh geutanyoe. Maté nyan jiteutot geutanyoe, maka geutanyoe taingat beuleu-leu keupada maté seulama mantong fa ahyakum, mantong neupeuudeb lé Allah. Óh lheueh nyan teuma lom dalam udeb nyoe bék lalée geutanyoe. Beutingat kheueh neupeugah neupeusan lé Rasulullah, lhée boh golongan manusia nyang neupeuhareuem syeuruga lé Allah, hán neupeutamong syeuruga. Nyang peurtama, neupeugah lé Rasulullah, uququl liwalidaini, ureuëng daruhaka teuhadab ma dan ayah, nyan hán tamong syeuruga Allah. Meunyoe meunan, ridha Rabbi fi ridha walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Keridhaan Allah kepada seseorang itu tergantung keridhaan kedua orang tuanya. Wa sukhtuhu fi sukhtihima, kebenciannya Allah juga tergantung daripada kebencian kedua orang tua. Mak hana lé, ayah hana lé, na geukeubah keudée keu geutanyoe. Nyan beutingat keu malam Jumaat, sambil tajak meudoa meuseujid, taba péng 50 ribée atau 10 ribée, tatiek lam céléng, nyan takasat keupada mak dan bapak. Teukeudi na ureuëng jak bak keudée geutanyoe geujak mita seudeukah, ada hana le meusiribée rupiah, tatiek kasat pahala keupada mak dan bapak. Ayah geutanyoe lam kubu neuridai oleh Allah akibat rida ureuëng syik geutanyoe nyang ka hana lé. Óh lheueh nyan teuma lom, ureuëng durhaka teuhadab ureuëng syik nyan hán tamong syeuruga bak Allah. Nyang keudua, golongan nyang hana peutamong lé Allah lam syeuruga, nyan buya deuh neuyue lé Rasulullah, yaitu nyang neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mudmanil khamrin au jinsiha," ureuëng nyang seulalu meumabök-mabökkan, au jinsiha, atau sijinéh daripada khamar nyang jeuet keu mabök. Meunyoe meunan bék that galak geutanyoe buet nyang mabök. Bék that galak geutanyoe bak tameukat sabu-sabu. Bék that galak geutanyoe bak tabloe sabu-sabu. Ata nyang mabök nyan, nyan hán neuridha lé Allah. Péng sabu-sabu nyang tameukat nyan, nyan péng nyan hareuem. Maka oleh kareuna nyan, meu'en HP nyang na lawét nyoe bak HP nyan, nyang iboh nan kuota mainan chip nyan, ipeubloe nyan péng nyan hareuem, nyan judi. Meunyoe meunan nyan riba, nyang tapajoh riba nyan geupeurayeuk lé Allah tuboh geutanyoe neupeuudeb lé Allah ngon hareuta daripada nyang hareuem. Tawoe rumoh meuseuteuboh ngon ma aneuk miet teuk malam, nyang tapajoh bunoe daripada beunda nyang hareuem, lahé daripada aneuk teuma singoh daripada makanan nyang hareuem. Apabila lahé daripada aneuk riba dan aneuk daripada barang nyang hareuem, nyan beutingat geutanyoe, kheun Rasulullah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram, neraka lebih aula baginya. Meunyoe meunan peujiôh ata nyang hareuem, nyang geuridha lé Allah. Nyang keulhèe, Han tamong syeuruga Allah, meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulal jannata liman dayus." Ureuëng han tamong lam syeuruga Allah, ureuëng nyang geuboh nan deungon dayus. Makna dayus adalah ureuëng peulihara daripada buet maksiat. Ya, ka tateupeue di rumoh geutanyoe na aneuk dara sidroe dua. Troh aneuk agam keunan, jak duek-duek peugah haba, mayang-mayang, khém-khém, tanyoe tabri idin. Nyan huköm jih hareuem geuboh nan geutanyoe po rumoh, ayah ngon ma jih, nyan geukheun dayus. Ureuëng nyang bri idin keupada aneuk peubuet maksiet, nyan dayus, hareuem syeuruga Allah. Meunyoe meunan, ureuëng nyang bri idin keupada peurumoh untuk peubuet maksiat, nyan geuboh nan lakoe nyan dayus, hareuem tamong syeuruga Allah. Meunyoe meunan, hadirin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, seumasa masih nyawa dikandong badan, kita masih fa-ahyakum, mantong neupeuudeb lé Allah. Tapeujiôh daripada nyan. Summa yumitukum. Apabila ka troh idza jaa ajaluhum, ka troh saát ajai geutanyoe, summa yumitukum, geupeumaté lé Allah. Ilôn han kutem maté, ya Allah, teutab geupeumaté lé Allah. Han, ya Allah, teutab geupeumaté, pakon ka troh masa, summa yumitukum. Ka geupeumaté lé Allah. Dikala geutanyoe watée geupeumaté nyan, beutingat geutanyoe bahwa inan neupeugét dua droe malaikat, Mungkar wa Nakir, nyang akan geujak tanyong bak geutanyoe, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Lam donya na taseumayang, lam donya gét ngon manusia, lam donya jroh akhlak, lam donya sayang keupada agama, lam donya geutanyoe seulalu meurubudiah keupada Allah, amar ma'ruf nahi mungkar, na seumayang. Ibeudôh seumayang leuhô ijaweueb, "Allahu Rabbi." Bak ulée idong seumayang leuhô ka bacut imam. Lheueh nyan geutanyong lom lé malaikat geujak rot bak ulôn teuma, "Wa man nabiyuka?" Toh nabi gata? Ibeudôh seumayang asa bak ulôn ijaweueb jih, "Muhammadun nabi, Nabi Muhammad nabi lôn." Geujak lom malaikat geujak tanyong rot bak uroe wie, ibeudôh seumayang maghrib idong rot bak uroe wie. "Wa ma imamuka?" Toh imum gata? Ijaweueb lé seumayang nyan, lé seumayang maghrib nyan adalah Al-Qur'anu imami, Al-Qur'an imum lôn. Nyang keujeuet ureuëng gilhée Qur'an haleue darah. Ureuëng gilhée Qur'an nyan haleue darah. Jeuet kong takue han desya bak Allah. Cuma han jeuet ngon neugara sagai. Nyan meunan. Geupeugah lam kitab, ureuëng cok Qur'an irhom, nyan teumurtad. Cok Qur'an rhom, atau ôn Qur'an nyang na siôn, buet ôn ipunyé-punyé rhom, irhom lam brôk. Nyang geutuléh lam kitab, nyan teumurtad. Nyan meunan. Maka harus tajaga beugét-gét. Nyoe kon agama geutanyoe, tapi agama Allah nyang geujok keu geutanyoe meulalui Nabi Muhammad. Nyan meunan. Kon geutanyoe mantong meuagama Islam, dari nek-nek Nabi Allah Adam phon sampoe Nuh mantong kong agama Islam ateueh rhueng bumoe Allah. Meunyoe meunan, han tateurimong lé gata agama nyoe nyang ka geujok lé Allah keupada geutanyoe. Allah menyatakan meulalui hadis kudusi lam dada Nabi. Ata taikheun hadis kudusi, ata nyang geupeugah lé Allah langsong lam dada Nabi. Geuboh nan hadis kudusi, ata nyan ata Allah nyatakan. Nyan, neukheun lé Allah, kiban neukheun lam dada Nabi, lam até Nabi, "Man lam tarda ala qada'i, man lam tarda bi qada'i," soe han rida peumberian lôn, geubri lé Allah lagée nyoe nanggroe, lagée nyoe teurimong lé geuh. "Man lam tarda bi qada'i," soe mantong nyang han rida peumberian lôn, "wa yasbir ala bala'i," Soe mantong han jeuet saba bala nyang lôn bi, peue ta nyang jeuet keu bala, peue ta nyang geubi lé Allah, nyan teurimong. Han tatueng di ata Allah bri, han jeuet ikah lagée nyoe, han tateurimong Allah bri, "Falyakhruj min tahtas sama'i," teubiet diyueb langét lôn, "wa yattakhidz rabban siwa'i," jak mita tuhan laén seulaén daripada lôn. Pat teunicok tuhan laén? Nyan ka geugaréh lé Allah Taala, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe meunan hadirin jamaah nyang dirahmati Allah, mari geutanyoe ingat, ibeudôh seumayang, ijaweueb watée geutanyoe maté. Ijak seumayang mugreb, idong rot bahu, geujak malaikat geutanyoe. "Wa ma imamuka?" Toh imum gata? Geutanyoe rôh lam golongan ureuëng geuridha lé Allah. Ureuëng nyang meuimum ngon Al-Qur'anul Karim, ijaweueb seumayang mugreb. "Al-Qur'anul Karim imami," Qur'an nyan adalah imum lôn. Atoran huköm nyang lôn peubuet mandum ata lôn seumayang, lôn ibadat mandum ata geupeurintah lé Allah lam Al-Qur'an. Ibeudôh malaikat geujak daerah kuyueng, geujak tanyong, "Wa ma qiblatuka?" Toh kiblat gata? Na taseumayang Isya. Ibeudôh seumayang Isya ijaweueb, "Ka'batul qiblati," Ka'bah adalah kiblat lôn. Geubeudôh malaikat geujak tanyong lom, rot gaki teuma, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara gata? Ijaweueb lé seumayang suboh, saboh rakaat isapo idong, saboh rakaat aki wie, saboh rakaat aki uneun. Ijaweueb, "Muslimina wal muslimati ikhwani." Ureuëng Islam agam dan inong nyan adalah saudara lôn. Terlepaslah si mayit daripada segala perkara-perkara yang membawaki kepada malapetaka dalam kubur. Nyan apabila geutanyoe ka troh, summa yumitukum, ka geupeumaté lé Allah. Teunang jiwa udeb lam kuburan, hana gabuek, hana peureulée kiamat donya, jangan kiamat, kiamat ini. Pakon teurasa jiwa nyang teunang. Nyan luwah lam kubu bagaikan takalon lam donya seukeuntang mata dum na jiôh, meunan kheueh luwah teuk takalon lam kuburan. Geupeutrön lé Allah nikmat-nikmat daripada syeuruga, geupeutrön lé Allah lam kuburan. Geuboh nan alam kubur, alam barzakh. Oleh nyan, apabila manyét nyan lam donya imeujudi, iseumayang hana, imeujudi, imeuzina, itaubat han item, ipoh gob, imeukat sabu-sabu, caci maki, até hana gét, sipreut urosan iri dengki dan takabur terhadap peurintah Allah, keu agama Islam hana ikalon, nyan meunan maté, geucok lé malaikat, geutanyong jih ka hana jaweueb. Mulai geupoh phon, leupah keue ureuëng daripada nyang meudoa, sampai troh geutanyong seumayang luhô, geupoh sampai asa. Dari asa geupoh lom sampai mugreb. Dari mugreb geupoh lom sampai isya. Dari isya geupoh lom sampai suboh. Dari suboh geupoh lom sampai luhô lom. Meunan kheueh puluhan tahun, ribuan tahun di dalam kubur. Ureuëng nyang han tem ibadat terhadap Allah. Leubeh-leubeh lom ureuëng nyang benci keupada agama Allah. Meunyoe meunan, hadirin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, sayangilah kepada agama, cintailah kepada para ulama sebagai lampu penerang bagi geutanyoe bandum. Mudah-mudahan Allah, watée troh teuma singoh, geuyueb sangkakala oleh para malaikat. Malaikat nyang geupeurintah lé Allah yueb sangkakala. Bak watée nyan kheueh bandum, summa ilaihi turja'un, geubangkét balek keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, geuboh nan lah, yaitu keukal abadan abadin. Nyan singoh geupeu gèt umu lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu lagèe umu Nabiullah Isa alaihi salam, 33 thôn. Bandum dit nan umu, dit nan hana tuha, hana muda, sama mandum. Nyan ban lagak neupeugöt lé Allah teuma singoh dalam syeuruga Allah. Meunyoe meunan, mintalah keuridaan Allah seulama mantong umu lam kandungan badan geutanyoe, sayangilah keupada syedara geutanyoe, cintailah keupada para ulama, sayangilah keupada agama, mudah-mudahan geutanyoe neuridai oleh Allah. Bèk rhot geutanyoe lhèe peukara bunoe, nyan beuingat, nyang peurtama, geutanyoe bèk rhot dalam ureueng nyang durhaka teuhadab keudua orang tua. Nyang keudua, bèk rhot geutanyoe keupada ureueng nyang seulalu meumabök-mabökkan. Nyang keulhèe, bèk rhot geutanyoe keupada ureueng dayus. Mudah-mudahan Allah neuridai. Amin ya rabbal alamin. Demikian sekilas pandangan yang bisa ulôn tuan sampaikan. Moga-moga na manfaat pada pertemuan kali ini.